Beth synes I ddweud I gwir yn enwedig ar ôl bod mewn llefydd fel yswistir, pa mor absennol oedd y Gymraeg. Mi'n cofio tro cyntaf I weld Cymraeg oedd yn Sympagan, blewn yn hysbysebu hufen ia. Neu erioed yn clywed am hufen ia. I sgrim o pawb yn dweud. Oedd gweld gwerthu'r hufen ia yma yn sioc. A wedyn yn gorwy'r ffactri lath fel I fach, a nhw'n dweud I mewn ac allan yma fe. A wedyn benderfynodd y Llyfrgell Genedlaethol rhoi'r gair araf ar y ffordd lan y rhyw. A gofynodd rhywun I fi, why are they honouring the Australian Royal Air Force? Os they RAF o'n nhw wedi deall fel. A wedyn wrth gwrs gyson nhw Sir Ferionydd, Sir Gaernarfon, a rhyw foi Cymro-Cymraeg am hynny. Chymod maen nhw wedi neito'r counties I gyd, meddwl fe. Gael nhw'n syr hyn, syr llall. A wedi sy'n fel Sir hwnna. O, I fe, meddwl fe. Hynny oedd y syniad y gallech I gan Cymraeg gweladwy cyhoeddus, ymlaw wrth gwrs ar gapeli y Cerrig Beddau, yn rhywbeth gwbl estron. Mi'n cofio trio perswadio'r siop yng Nghefn Ceredigion I roi, wel, oedd e hefyd yn swyddfa post, I roi swyddfa post lan. O na, fi pawb yn meddwl bod ni'n od, meddwl. A bobl yn pallu credu allech chi ffono yn Gymraeg. Ond yn Gymraeg yn etal bod telefon, ond gan bod yn rhywbeth swyddogol Prydeinig, ond yn gallu'r cario negeseuon yn Saesneg. A byddech chi'n clywed bobl oedd fawr o Saesneg dan nhw, yn straffaglo I siarad Saesneg lawr y lein, oherwydd bod nhw'n meddwl mai dim ond Saesneg fyddai'n gweithio. Ac teimlo ni bod hyn yn baradwyddus yn diffyg statws yn te, ac yn neud sport a ben pobl oedd yn bobl teulu iawn. A mi'n credu mae yna beth I rhaion yn ni oedd cynabyddiaeth o fodoliaeth iaith, oedd yr awdurdodau a trwch y Cymru Cymraeg, ddim fel sy'n yn becso lot o biti.